Ibe olode Khagrasuri Arjopur Bono Bihar. Bono Bhante prodhan sijjo iyot agey oi. Progolongkar Bhante iyot dol sajeyon agedi no. Ekko ami Sorgopuri hiyonganot jebo. Te agede edokke develop no elo, ei ribiri guri dege, iye Sorgopuri hiyongan ibe. Mone goro gome ejo complete no oi, sara no oi bo. Hoito inauguration guri pare. Te jara Khagrasuri ejon, ei Arjopur Bono Biharan guri firi sei pariba. Seleyo jele mane hub gom lage, monaniyo pobitro oi.